Мин киниттэн олоххо үөрэммитим, үөрэммиппинэн билигин олох үрдээҕин диэн астынабын. Кини миигин олох хайдах үлэлиири, бу фольклору хомуйары, игин барытын олох үчүгэй баҕайытык сааһылаан, кэпсээн, үөрэтэн биэрэр этэ. Ол курдук, оттон кини, кини үөрэтиитинэн бу үлэбин дьэ хаалаабытым. Уонна оттон Семен Васильевич эмиэ били фонда отделын тэриттэрэригэр эмиэ үрдээх элбэх требованиялаах этэ. Ол, онон ол түмүктэринэн мин билиэн холобур бу холобур мин билиэн бу бу биэс кинигэлээхпин. Бу бүтэһик кинигэ быйыл таҕыста, 2023-кэ. Бу манна буоллаҕына уонна Тохсунан пуондабытыгар видеоматериал, аудиоматериал, ахтыылары хомуйуу, хаартыскалары хомуйуу киирэр этэ. Дьону төһө кыалларынан 90 сыллартан кырдьаҕастар баалларыгар элбэхтик үлэлэһэммин син балачча материалы хомуйдум дии саныыбын. Эттим дии, 800-тан тахса единица бар билигин туох баара барыта. Ону буоллаҕына бу этиэм этэ бу үлэбэр Аны кинилэр, кинилэри кытта сибээһин таһынан учуонайдары кытта сүрдээх күүскэ үлэлэспитим. Ити Мухоплева буоллун, ити Агафья Еремеевна буоллун, ити Илларионов да буоллун. Барыларын кытта олох көрсөн, атах тэпсэн олорон, кэпсэтэн, сүбэлэтэн, элбэҕи ылыммытым кинилэртэн. Уонна ити эппиттэрин курдук архыыпка элбэхтик үлэлээбитим. Сүрүннээн ити гуманитарнай институт архыыбыгар онно миэхэ саамай үчүгэй улахан көмөнү оҥорбута Лидия Лидия Филипповна Рожина үрдээн көмөлөһөр этэ тиийдэхпинэ материал булан дьэ бу паапканы бар мантан тугу эрэ булуоҕум маны көр игин диэн сүбэлээн-амалаан биэрэр этэ уонна национальнай архыыпка кытта сылдьыбытым ким Билигин буоллаҕына ити Иннокентий Васильевич Пухов матырыйаала аһыллан соторутааҕыта аһыллыбыт хайа сыл буолла. Оннуха да сабыылаах этэ. Онно сылдьабын, онно көрөбүн сүрдээх үчүгэй баай матырыйааллаах ити Иннокентий Васильевич. Иннокентий Васильевич Уонна туран буоллаҕына ити наада буоллаҕына ханна туохха тиийэрбинэн, ханна тиийэрбинэн бара сатааччыбын. Ол курдук биһиги биир аатырбыт улахан сүдү олоҥхоһуппут Башы Баһылай диэн Тандаттан төрүттээх олоҥхоһуппут сымыйаҕа балыллан Иркутскайга хаайыыга ыытыллыбыт киһи. Кинини туһунан тугу эмэ буларым дуу диэммин, кини туһунан вообще тугу да кэпсээбэттэр эбит. Ойдаҕына кинини олох тутан ылан ол хаайыыга ыыталларыгар бүрүстүүпүнньүк курдук туохтаан ыыппыттар, бүрүстүүпүнньүк оннооҕор өссө шпионажка кытта ол тыа сиригэр олорор саха оҕонньоро нууччалыы шпионаж да диэн тылы билбэтэ буолла. Оннук иин хоруйдааннар ол Иркутска хаайыыга ыыппыттар эбит. Ону киирэммин ФСБ архыыбыгар эмиэ матырыйаал булбутум. Онно улаханнык кини олоҥхоһутун туһунан тугу да эппэтэх гынан баран кини туһунан дааннайдар бааллар, били доппуруоска киирэр буоллаҕа дии. Итинник үлэлээммин мин де ол ол матырыйаалларым барыта бу кинигэлэрбэр туох да туоҕа суох барыта манна киирбиттэрэ архыып матырыйааллара. Ону таһынан бу Николай Андреевич миэхэ этэр этэ туох диэн урукку туох хаһыат урукку сурунаал суруйууларын көрүөххэ наада ол эмиэ онтон эмиэ элбэҕи туһанан диэн ол онтон булатта ол уруккуттан ити даже сэбиэскэй былаас инниттэн били ким Наара суох олоҥхото спектакль буола тахсыаҕыттан ыла хаһыаттар сорохторо бааллар. Олортон хаҕылааммын ити билиҥҥээҥҥэ ыла хаһыаты барытын көрө сатаатым. Уонна эмиэ бу барыта манна бу, бу туохтарга киирэн турар. Ону уонна Тарымаланан Ким Николай Иванович миигин сүбэлиир этэ, ахтыыта хомуйуохха наада диэн. Только ахтыыгын буоллаҕына төһө кыалларынан элбэх киһиттэн ыла сатаа диэн. Уонна тэҥнээн көр диэн. Онно сүрүн өттө сөп түбэһэр буоллаҕына, ол аата матырыйаал, сөптөөх матырыйаал буолар диэн. Оттон ити хороҕор буолан кинигэлэргэ көрдөххө, дьэ, биир киһиттэн туох эрэ туһунан ылан бараннар, дьэ, бу биһи ыллыбыт, биһи ол дьэ кырдьаҕаһы көрүстүбүт, игин дииллэр. Ону төһө кыалларынан элбэх киһиттэн ылыахха наада диэн эбит. Онно эмиэ бу ылбыт матырыйаалларым, ахтыыларым эмиэ барыта бу кинигэҕэ киирдилэр. Туран буоллаҕына, этиэхпин баҕарабын, ити. матырыйаалы туһаныыга барыта кырдьыктаах буолуохтаах. Олох кырдьыктаах буолуохтаах уонна чуолкайдааһын баар буолуохтаах. Холобур, урукку кэмнэргэ түҥ-таҥ суруйуулар да бааллар эбит, бэйэ-бэйэлэрэ сөп түбэспэт, хаһыакка бэчээттэммиттэргэ. Олору маннык тэҥнээн көрүөххэ наада, төһө кыалларынан архыыпка туох эрэ матырыйаалы эмиэ була сатыахха наада эбит. Оччоҕуна эрэ бу кинигэ туоҕа ис хоһооно дьиҥнээх, олох этэргэ дылы грамотнай буолар. Итини этиэхпин баҕарабын. Уонна буоллаҕына бу туохха оһуохайга кытта үлэлээбитим. Оһуохайы чинчийиигэ бу Бу Алдан оһуохайа диэн эмиэ кинигэ таһааттарбытым. Манна эмиэ сүрүннээн архыыптарга сылдьыбыт 1905 сыллаахха Мажорка салайааччылаах экспедиция бу Уус Алданынан уонна тугунан Амманан сылдьыбыттар. Ол материалын көрбүтүм, ити буоллаҕына туохха сытар. Национальная библиотека историческай саалатын архыыбыгар. Онно көрөммүн бу Марк Николаевич Жирков онно Уус Алдаҥҥа элбэх баҕайы тойуктары, ырыалары, норуот ырыаларын игин уонна оһуохайдары суруйбут эбит, нуотаҕа түһэрбит. Ол түһэрбититтэн 23 оһуохайы нуотаҕа түһэрбитэ бу кинигэҕэ киирэ сылдьар. Ол матыыптарынан билигин бу биһиги эдэр специалиспыт Ньургуйаана Владимировна турар. Ньургуйаана Владимировна ити үлэлэһэ сылдьар. Уонна оттон сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн эрэр. Бу ааспыт ыһыахха күөх матыыбынан толорон кытыннылар оһуохайга. Ону буоллаҕына туох диэн Аны ити Мария Яковлевна Жорницкая суруйуутугар баар оһуохай матыыптара оройуонтан оройуоҥҥа маннык бэриллэн иһэллэр диэн дии. Холобур, биһиги оһуохайдаатахпытына Таатталар олор биһи оһуохайбыт дииллэр. Таатта биһи оһуохайбыт дииллэр. Эбэтэр ханна эрэ иһиттэхтэринэ ити биһи оһуохайбыт дииллэр. Оннук буолбатах. Дигна Мария Яковлевна Жорницкая этэринэн суруйарынан кинигэтигэр суруйбутунан ити тарҕанар эбит уруккаттан. Матыыба истэннэр үөрэнэр буоллахтар ити. Ханна даҕаны ол үчүгэйбиттэн иһин үөрэммэттэр, истэннэр үөрэнэллэр. Ону холобур дьэ Уус Алдан киһитэ ханна эрэ күтүөх буолан барар. Ол үөрэтэр. Эбэтэр хантан эрэ эпийиит кэлэр. Ол үөрэтэр. Итинник ити туохтара олох чуолкайдыахха наада эбит. Холобур, бу биһиги биир кыыспыт оһуохайдыыртаҕына жюри жюри представителэ эттэ. Ити сунтаардар ыахтар, сунтаардар оһуохайдара дииллэр. Ону холобур ким эрэ кэлэн үөрэппитэ буолуо диye. Сунтаарда кэлэн. Ону мин билбэппин. Ону Марченко холобур ону ыйбатах. Бу киһи онтон үөрэммитэ диye. Онон итинник туохтарга олох чуолкайдык, грамотно үлэлээн бу туохтары кинигэлэри суруйуохха наада диэммин ыҥырабын. Мария Михайловна ыытан кэллэ тоҕус алданнар маны киһилээхтэринэн такиан туттахтар былаайы.